Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung Borpung ahavar arat aphan nonpu anta Parivartan asorkar ledamdelang. Social media lapen mei meeting along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lam kethan pon ke Karbi Anglong ke chingthurpiklo pu kaningje ponver abangke lapu Tarapung Borpung arat aphan ke atomon japdam phri anta kavedet ajok keso ke-un-e kachepon anta pe aja-e pensi nonpu anta chepon nangbomlang. Lasonsi Nilip constituency keparlo Borpung mate GP Longki Hanse arong amekar Sarsing Phangcho achor Tado Terangpi penang anajir kiding keso kepangji dolo. Hadak ahavar along se kelang ahem kavedet ajok doctor along se chelang longledetlo. Lapen se kachelangji aphan kedam kevang akesung kedokok ajoksi lason kacheman nangkoklo. Pinpur damsi nang pu-an akeso kepangji nang lapen kesung kepho nang lake hadak ahavar along kachingthur ason kele damdedet ajoklo. Lasi sai jokje Borpung pen Dolamara kilometer 35 an ajak kahelo sitame kecharchong pe ja-e pen sitame van nangkoklo. Lasi non BJP kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin lapen local MAC Pabitra Rongpi atum sitame Tarapung Borpung ahavar arat akesung aputhak nanglang pontha pusi ningje. Lapen non keso kachelang along nangrapdunvek tha puta kachiningri padopon. Nelitum ke ha GP Hanse sir. Bangso keso ke ningkan ko-an bak dolo, ma chiklo jon an bak dolo? Chiklo jon dopo ho, hopta thom lo. Hopta thom lo di. Tangte nangtum keso kachelang aphan konane kepon lapuson dolo ma non? Ave ke avelang sitame nelitum ke kechelang ya pha avarsai kechinine ong tangka poisa ta ave keduk thektik. Amatsi ningkan ke lo lasi poisa aphan. Tangka poisa kave. Ajoine si dak nangchington ho. Oh, dak nangchington di. Oh, tangte nanglitum akeso ha Borpung pen dak an la-an kahelo ke kosonsi nangtum kevanlo? Nelitum ke lapu nangcharchong pensi kevanlo. Anang balo nangcharchong pen vanlo yo. Nangcharchong si vanlo di. Gari motor ta keduri pen ajok. Hadak Borpung along ke se kachelang hem ave di? Avelang. Kopi CEM Gobindo Rongpi pen sir. Si Gobindo Rongpi pen sir CEM. Nangrapdun tha pusi nangchiningri dun. Lapen komatne ning keme pen nangkerapji abang dole pute la screen along kepipon account number 35184489909, IFSC code SBIN0009403 along kahumriji aphanta kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.